Tere, Kristiina Šmigun! Mul on väga hea meel, et sa leidsid aega tulla raamatu julged, lood julgetest Eesti tüdrukutest esitlusele. Selle 30 tüdruku seas oled ka sina ise. Aga ma küsiksin hoopis niipidi, et kes on sinu jaoks need Eesti naised olnud läbi aegade, kes on sinu meelest olnud julged või sinule eeskujuks ja inspiratsiooniks? Kindlasti ma ei saa jätta mainimata kohe spordimaailmast Erika Salumäed, kes tema raamatus väga äge, et tema oli üks, kes siis väga inspireeris, julgustas, samuti nüüd kui võtta Kersti Kaljulaidi, väga, väga sümpaatne, väga tore inimene ja samamoodi, et tule, ma julgen, ma teen asju ära, ma tahan teha sedasi, et mulle väga, väga väldivad. Aga aitäh sulle! Aitäh! Tere, Ene Ergma! Meil on väga hea meel, et te olete tulnud raamatu esitlusele. Raamat siis on Lood julgetest Eesti tüdrukutest. Ja sellega seoses ma küsiksin, et kes on need Eesti naised olnud, kes on teid ennast inspireerinud, teile eeskujuks olnud ja keda te nagu väga hindate? No kõigepealt ma tahan öelda, et minu kõige suuremaks mõjutajaks oli minu oma ema, kes oli tegelikult väga väikese haridusega. Aga üks ta jäi orvuks esimese vabariigi ajal ja sel ajal oli olukord ju väga raske, inimes läbi kohe tööle. Aga just tema enda olek, kuidas ta suutis minusugust, kes oli väga, no ma ütlen, ikkagi väga raske laps oli sellest, sest ma tahtsin palju asju teha ja kuidagi niisugune olla ja kuidas ta suutis seda aru saada, et ma ikkagi midagi tahtsin väga tugevasti, ta toetas mind väga tugevasti ja ta ütles kõik need ajad, kui ma elasin ju Moskvas. Ma elasin väga pikalt ja ta alati tundis väga hea meelt, et ma siiski, nagu öeldakse, hakkasin kaela kandma. Ja see oli, tema oli üks mõjutatest. Teine, võib ma võin öelda, oli minu enda klassikaaslane, kes oli hästi palju teadis ja ta oli väga, väga, väga hea haridusega, just kunst, just muusika ja nii edasi. Tema viis nende juurde. Vaadake, mitte alati ei ole niimoodi, et sa tead, mida sa tasub lugeda. Ja mina hakkasin tänu temale väga armastama impressionismi ja väga temale armastama väga klassikalist muusikat, mida millest ma ei tulnud huvi lihtsalt. Ja kuidugi kolmas naisterahvas oli minu elus, oli minu juhendaja, see oli juba Moskva perioodi. Ja ma arvan, et need kolm naist, ütlemine osa, üks oli tüdruk, need on mõjutanud mind lihtsalt. Ja alati on ju väga tore, kui keegi viib sind millegi juurde, millest ei tule aimugi, sest jah, ma tean kodusi, kus võib-olla niisugused asju räägiti palju, aga mina olin sündinud ikkagi peale sõda, kus ei olnud nii palju võimalusi paljudes asjad, kuigi raamatud oli meil alati palju. Palun!